Boy, lami. Ay lami ang pan og din mo kapihan. Yay! Way lami sa kalibutan kung walay tao nga muhatag sa kuha sa pagkaon. Boy, lami ang utan kung dili masagulag magic sarap. Way lami ang kalibutan og ang babae di na ako matilawan. Yay! Way lami sa kalibutan kung ang mangga dili nimo panitan. Boy, lami ang kuan basta dili mabangag. Way lami og akong utin dili makasulod og babae. Yay! Way lami ang litson kung dili nimo maayo sa timplahan. Boy, lami ang kapayas kung dili mahinog. Yay! Way lami ang saging og tunlon nimo ditso. Unsaon nimo ang kagwapo sa kalibutan kung wala kay partner? Yay! Boy, lami ang mga kung dili makasulod ang akuha. Yo, what up mga kaulol? Salamat ka sa pagtanaw sa mong video. Punta dili mo magsawa paglantaw sa atong mga video. Suporta mo para dagan pa ta mga video nga mahimo. Og salamat. Please like, comment and share. Yeah.